broadcasters ng Pilipinas ang KBP, Philippine Standard Time, hali sa Pag-asa, alas 5:02 nin pagkahapon. Alas 5 ning hapon, oras na para aramon ang mga maiinit na bareta kanal daw na maruluwas sa agas sa mga periodiko, radyo asin telebisyon. Erot na madadangog ngunyan sa DZGB Bareta alas 5. Mga bareta ngunyan para sa aga. Erot na tinipon sa DZGB Newsbase. DZGB Bareta alas 5. Kaiba ang field reports kan Mega Force Patrol. Hali sa iba-ibang parte kanalbay asin Kabikolan. Ngunyan, uya ang sa idong tagapagbareta. Diyos marhay na hapon sa pangaran kan News Base asin kan Mega Force Patrol. Ako po sa indong magiging tagapaghatod bareta si Pio Fernandez. Enot sa despatsos kan mga bareta sa lado lokal. Nasa linya sa muyang chief reporter si kumpadreng Jimmy. Chief Jim, marhay na hapon, please go ahead. Opisyal na mapon ang Photo Festival kan uwas sa Abril 29 sundo Mayo 8 ngunya na taon sobra sarong simana na iba-ibang aktibidad ang pinaghahanda kan lokal na gobyerno sa pamamayo ni Mayor Domingo Escoto sa ngunyan padagos ng nagpipreparar ang lokal na gobyerno konsain highlight natural iyo ang pamosong puto produkto kan uwas na iyo ang puto manibay-ibang klase aldaw banggi ang mga aktibidad konsain pag madali na ang okasyon iluluwas ninda ang linyada kan mga aktibidades konsain taon na nini na festival digdi sa Banwaan kan uwas Albay. Mga dagdag na balita, Jimmy Nasalita, DCGB News. Thank you so much, Chief Jimmy. Ngunyan sa detalyes kan mga bareta sa lado nasyonal. Ibinasura ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. ang anuman na kasunduan o secret deal na linaog kan Pilipinas asin China sa irarom kan administrasyon ni dating Presidente Rodrigo Duterte. Ini ang ipinahayag kan Presidente sa hampang kan mainit na issue kan pigasabing sikretong kasunduan sa issue sa West Philippine Sea. Sinabi ni Presidente Marcos Jr. na naglataw ang pigasabing secret deal kan nakaaging bulan asin ipinag-insistir kan China na may kasunduan talaga na dain niya aram kaya pigbabasura na niya ini. Katakod ka ini sa hapot kung papanimbagon kan gobyerno si dating Presidente Duterte. Sinabi ni Marcos na kaipuhan ng maaraman kung ano na pagkasunduan sa China alagad wara ining mapapaga sa mga dating opisyal kan nakaaging administrasyon. Hinapot na niya sigon sa Presidente ang mga dating opisyal nakaibanan niya ngunyan sa gabinete alagad warang malinaw asin direktang kasimbagan ang mga ini asin puro sa na mga palusot ang simbag sa iya. Dahilan digdi sinabi ni Presidente Marcos na wara pa siyang nahihiling na paninimbagan kan dating Presidente dahil daay pa niya nahihiling ang aktwal na kasunduan asin gusto niya ining mahiling kung talagang igwa mananggad. Mientras tanto, pig-aadala na ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. ang posibilidad na tugutan ang Japan na magsabay sa balikatan military exercises sa masunod na taon sa pag-ultanan kan Pilipinas asin Estados Unidos de America kasunod kan matrayumfong Philippines-US-Japan Trilateral Summit na ginimo sa Washington DC kan nakalihis na semana. Sinabi kang Presidente na wala siyang nahihiling na dahilan para dai magsabay ang Japanese military forces sa balikatan o kaya balikatan na exercises kaya pig-aadala niya ining marhay asin magayon na lakdang ini para sa Pilipinas dahil mapapadali ang koordinasyon ipagtutok sa mga lugar kung saan igwang problema asin magamit nin marhay ang mga resources.
Kapag naisabay ang Japan sa balikatan exercises, makakatabang ini para mamantinir ang katrangkiluhan asin estabilidad, katalingkasan sa paglawod asin pagsunod sa mga regulasyones sa international law, partikular ang United Nations Convention on the Law of the Seas o UNCLOS. Sinabi pa ni Presidente Marcos Jr. na hihilingon kaini kung ano mga pwedeng opsyones sa irarumkan trilateral agreement para maisabay ang Japan sa balikatan dahil wala siyang pagkontra sa nasabing ideya. Sa katakod pang bareta, positibo si Presidente Bongbong Marcos Jr. na masunod ang Estados Unidos sa mga kasunduan kaini maski siisay paan magtukaw na presidente kan Amerika. Sa Nobyembre, sa giraray na maglalaban sa pagkapresidente, sinda US President Joe Biden asin Donald Trump. Sigun kay Presidente Marcos, en kaso mailihir giraray si Biden asin magtinir sa posisyon kan Estados Unidos para sa Pilipinas, masunod ini base sa saindang na pagkasunduan. Alagad kun manggana naman si Trump, piglalauman kaini ang mga pagbabago sa pulisiya. Sa ibong kaini, nagtutubod ang presidente na mas matimbang sa politika ang mga naselyuhang kasunduan kang nasyon sa Amerika, kung kaya piglalauman na masunod ini sa mga kasunduan. Sa may relasyon na bareta, bako sakop kan politika sa Amerika ang mga linaog na kasunduan na pangdepensa kan Pilipinas sa Estados Unidos. Ini ni pinahayag ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. matapos haputon sa sarong forum kung maafektaran ang pangako ni US President Joe Biden para sa Pilipinas en kaso maggana si Donald Trump sa maabot na US elections. Sinabi kang presidente na kung sa giraray mailhir si Biden, mantinidong sulido ang napagkasunduan ng duwang nasyon, alagad kung kaso si Trump ang mailhir, sigurado na magbabago ang mga pulisiya. Pero nagtutubod si PBBM na anuman na napagkasunduan sa pag-ultanan kang Pilipinas sa Sin Amerika, bako sakop kang politika dahil ang mga ini tratado asin mga kasunduan na kaipuhan utubon. Siring man sinabi kang presidente na nakamasid-an sa iyang administrasyon sa mga pangyari sa politika sa Amerika, partikular kung sisayan mapadalagan sa maabot na mga aldaw. En kaso makabuelta sa pwesto si Trump, sinabi ni Presidente Marcos Jr. na difícil madeterminaran ang mga pagbabago asin ang gabos na ini maikonsiderar na puro espekulasyon pa sa ngunyan. Mientras tanto, inumaw kan Department of Interior and Local Government ang matriumfong operasyon kan pulisya matapos masabat ang maabot sa 2 tonelada ning shabu na igwang sobra sa 13 bilyones de pesos na kantidad sa Alitagtag, Batangas kasuhapon. Dahil kaini tulos na tinawan ning spot promotion ni DILG Secretary Attorney Benhur Abalos Jr. ang mga nangenot sa operasyon na si Police Captain Luis De Luna Jr. sa ranggong Police Major. Sinabi ni Abalos ang mensahe ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. na minarekomendar sa pag-utob kan sa indang mandato asin kampanya kontra sa illegal na droga. Sa saiyang lado, sa giraran na siniguro ni PNP Chief Police General Romel Marbel ang sa indang pag-ingwa na marealisar ang 100% mahiwas o kay mahiwas na sa illegal na droga ang komunidad sa bilog na nasyon. Mientras tanto, pag-aadalan kan Philippine National Police kung posibleng makasuhan nin inciting to sedition si Davao del Norte Representative Pantaleon Alvarez dahil sa iyang pangapudan sa mga soldados asin pulis na magdemitir nin suporta sa administrasyon ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. Sigun kay PNP Public Information Office Chief Police Colonel Jean Fajardo, pighiling na kan sa indang mga legal experts kung posibleng ikonsiderar na seditious ang pahayag ni Alvarez. Ginibo ni Alvarez ang pangapudan sa sarong political rally ni dating Presidente Rodrigo Duterte sa Tagum City kan Domingo. Piglinaw naman ni Fajardo na may derechos ang sisayman na magpahayag ng opinyon na ipinagtalaan kan lay. Habo kan PNP na magresulta sa kasuhan kaya nangapudan si Fajardo na respetuhon kan publiko ang mga duly elected
officials. Sa katakod na bareta, nag-apilar si Philippine National Police Public Information Office Chief Police Colonel Jean Fajardo na daay pagdamay ang mga pulis sa hururon sa politika. Ang pangapudan ginibo ni Fajardo kasunod kan pag-enganyar ni Davao del Norte Representative Paltalion Alvarez sa AFP asin PNP na talikudan na ang administrasyon ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. sa taho kan kariribukan kan China asin sa Pilipinas sa West Philippine Sea. Tinauan doon ni Fajardo na warang nahihiling na razon ang PNP na bawion ang suporta kan kapulisan sa presidente. Wara maning basihan ang siring na pangapudan para halion ang suporta sa opisyal kan gobyerno na ipighilir kan tawo. Katakod kay ni sa giraray na piglinaw kan opisyal an katapatan kan PNP na nasa likod o asin nasa komunidad asin duly constituted authorities. Mabueltaan detalyes kan mga bareta, pakalis kan nagkapirang pagirumdum. Kapag nagkakaedad na, mas importante ang proper lifestyle. Jogging tayo pa! Sige nak! Maliwanag ang benepisyo ng tamang pagkain at ehersisyo, kasama pa ang pag-inom ng Optin. May nutrients ng lutein, vitamin C, E at zinc. Parte na ng aking daily regimen. Ganda talaga ng view dito pa. Kitang-kita! Mahalagang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Labanan ang maagang panlalabo ng paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Kitang mga Bicolano, uragon, sabay-sabay manan mga kadipeselan, kakayanon taan. Kaya pag sabay-sabayan helang o kamatean, arog kang bagat na may kulog kipayo, bagat na may kulog kihawak o may kalintura, discarding uragon ang kaipuhan. Discarding Rexidol Forte, mas makaskas na banat sa apat. Faster versus paracetamol in as fast as 30 minutes. Unilab yan. Paracetamol caffeine is the generic name of Rexidol Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Para sa mga malayo nang narating o papunta pa lang, heto ang tibay na kasama mo. Tanduay, world's #1 rum. Matagal nang kasama ng mga Pinoy sa pagsubok at panalo. Tibay ng loob, tibay Tanduay. Drink responsibly. Para sa tibay na magtutulak sa'yo, tibay Tanduay. Drink responsibly. Okay ka na, Nay? Yes, anak. Bumuti na ang pakiramdam ko. Ay, salamat. Kaya pagdating sa gamot, tiwala ako sa Actimed. Napakagaan pa sa bulsa. Up to 85% ang natitipid ko sa Actimed kumpara sa branded na gamot. Kaya may extra tayo today. Tara na, ipasyal tayo. Ay, salamat sa wise kong anak. Salamat sa Actimed Quality Generics. Diyan lang yan sa Generica Drugstore. If symptoms persist, consult your doctor. Get 20% off on Wise Deals. Punta na sa Generica Drugstore. See posters and print ads for more details. For DOH FDA, CDRR permit number 0176, series of 2024. Diretso kita kan detalyes kan mga bareta sa lado nasyonal. Sa giraray na siniguro kan Department of Foreign Affairs ang kaligtasan kan mga marinerong Pilipino na kaibanan sa MCS Aris na hinarang kan Islamic Revolution Guard Group sa Hormuz Strait. Sigun kay DFA Undersecretary for Migrant Workers Affairs Eduardo De Vega, nasa maray na sitwasyon ang mga marinero asin piglalauman na papalibrehon sa mga masunod na aldaw. Dagdag pa ni De Vega na nakahanda ang DFA sa tabang kan mga Pilipinong marino en kaso buwian na ang mga ini. Mientras napadagos naman ang koordinasyon kan DFA asin DMW sa Iranian government para sa presenteng sitwasyon kan mga marinero sa nasabing barko. Daipang nag-a-apply na mga rebelde tanganing makinabang sa tangrok na amnestiya kan gobyerno. Ini ani pinahayag ni National Amnesty Commission Chairperson Abogado Leia Armamento apisar kan direktiba ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. na kaskasan ang pagtaoning amnestiya sa mga rebeldeng gustong magbalik loob sa gobyerno. Sigun kay Armamento, naghagad ng unanin dialogo ang Communist Party of the Philippines, New People's Army, National Democratic Front o CPP and PANDF sa komisyon dahil gusto nilang masabutan ng unaan proseso asin para maaraman kung sisay ang mga kwalifikadong magresibi kan amnestiya kaya kinahuron na
ngunaan mga ini, kaya kakahuron ngunaan mga ini, kaya kinahuron an mga ini kan nakaaging simana. Salado man kan Moro Islamic Liberation Front o MILF as in Moro National Liberation Front o MNLF, sinabi kan opisyal na gustungon anindang mahiling and implementing rules and regulations kaya pigahalat na sanakan Amnesty Commission ang pirma ni Department of Interior and Local Government Secretary Attorney Benhur Abalos. Sa oras na mapirmahan ni Abalos ang IRR, dadarhon ini sa opisina ni Defense Secretary Gilbert Teodoro para sa iyang pirma bago ini ipublikar kan komisyon. Nangapudan ang National Amnesty Commission sa mga rebelde na daipagsayangon ang pagkakataon kaya aaprobitsaran ang tangro kan gobyerno tangani makapamuhay nin matiwasay asin makapagpuon giraray kaibanan sa indang mga familya. Mientras tanto, tinambakan ng reklamo ang Office of the Ombudsman kan mga estudyante. Hali sa Mindanao, si Commission on Higher Education Chairman Prospero Popoy de Vega o de Vera III. May koneksyon ini sa pigasabing daipagtao kan shed kan sa indang 20,000 o kan sa indang 20,000 pesos na living allowance kada semestre magpun kan school year 2021-2022, 2022-2023 as in 2023 hanggang 2024. Partikular na nagpasiring sa ombudsman ang mga estudyante hali sa Golden State College Coronadal City Incorporated as in Marvelous College of Technology Incorporated. Kasabay sa mga reklamong ipiglatag laban kay De Vera ang negligence of duty and responsibility as public official, ease of doing business violation, grave abuse of power and authority amounting to unfair and oppressive actions, moral injury caused to hopeful students and educational institutions as in non-payment of living allowances for grantees/student scholars. Mientras tanto, pipaimbestigaran ni Senadora Riza Ontiveros ang environmental as in social impact kan mining as in quarrying activity sa nasyon sa taho kan nangyaring insidente katakod kaini. Sa ipiglatag na Senate Resolution 989 ni Hontiveros, gusto kaining magkaigoning investigation in aid of legislation ang komite kan Senado manungod sa serye kan mga trahedya na may kinaraman sa mining as in quarrying. Segun sa Senadora, sa tabang kaini maiibalwar ang regulatory framework kan Department of Environment and Natural Resources, partikular ang Mines and Geosciences Bureau as in Environmental Management Bureau na responsable as in dapat nagbabantay sa mining as in quarrying operations. Nakapalaman sa resolusyon ang nangyaring landslide sa Maco, Davao de Oro, epekto kan mining activities sa ecology and cultural heritage kan Humonhon Island, asin ang epekto sa kalidad kan tubig sa quarrying sa Romblon. Ipinuntuman ang paggamit ni materyales na hali sa minahan asin dredging operations sa controversial na reclamation efforts sa nagkapirang mga lugar sa nasyon, partikular sa Manila Bay asin West Philippine Sea. Maging ang mga nadakop na tripulantes kan barko kan China na nagkakaigwaning dredging activities sa Zambales asin ang presensya kan Chinese dredging vessel sa Maguindanao del Norte. Ultimong bareta sa lado nasyonal, ipig ang ganyar ni Team Abejo, co-convenor kan Citizens Watch Philippines na may amendaran ang National Building Code of the Philippines tanganing siring kan water as in electrical facilities maisabay tulos ang telecommunications as in broadband network links sa design stage na lease free. Base sa datos hali sa Department of Information and Communications Technology o DICT, para sa taon 2023 nasa 65% kan populasyon kan Pilipinas anday paning access sa internet. Nagluluwa sa pag-adal na 77.81% sa nakan mga Filipino ang nagkakaigwaning internet connection kan sa taon 2028. An average broadband internet speed sa Pilipinas presenteng nasa rank 41 sa bilog na Kidaban. Sa ngunyan, maabot sa halos 800 na edifisyo sa bilog na nasyon ang inako na Zero Lease Initiative kung saan ang Makati City ang may pinakanghalangkaw na bilang na 105, kasunod ang Taguig na may 91, Quezon City 57, sa irarom ka nagkapirang telecommunications firm.
Bareta sa ibang nasyon, natapos na ang primerong aldaw kang hush money trial sa New York court ni dating US President Donald Trump. Ini ang primerong pagkakataon sa sarong US President. Dati man o presente ang nakakampang sa criminal case. Dakol na mga potensyal na jurors anda itinugutan na magkapot sa kaso dahil sa habo maging impartial. Inokasuran si Trump na ning pagbabayad nin $130 million na hush money sa porn star na si Stormy Daniels para magsilensyo asin day pagpalakupon ang relasyon ninda dahil makakaraot ini sa indang kampanya kan 2016 na elections. Inako ni Daniels na kan 2016 nakasiping niya si Trump asin binayadan siya kan abogado kan dating presidente na si Michael Cohen para day magribok. Nakakampang man si Trump sa pameke kan sa iyang business records kung saan sinabing ang reimbursement money na itinao kay Cohen an para sa legal fees. Dahil kay ni nakakampang si Trump sa 34 bilang ning fraud, alagad sinayumahan niya ang alegasyon. Matapos ang pagdangog nagpaluwas nin agrangay si Trump kung sa inday niya naabutan ang graduation kan sa iyang apo dahil da siya tinugutan kan korte na maghali tulos. Inapod pa kay ng pagdangog bilang pangraraot sa iyang political career dahil plano niyang magdalagan giraray pagka-presidente sa bulan ni Nobyembre. Sa Ladukan Sports, nagrehistro nin panibagong record nin Olympic aspirant na si Lauren Hoffman. Nako kaini ang women's 100-meter hurdle sa laog sana nin 13.41 segundos sa Duke Invitational. Dinaog kan Asian 400-meter hurdles champion ang 17 taon na standard na nairehistro ni Sheena Atilano sa Pune, India. Nagibo ang record matapos ang 2 semana na narehistro niya ang 400-meter hurdles sa Hurricane College Invitational sa Coral Gables, Florida kung saan igos siyang 56.39 segundos na record. Dinaog kayo na ang record na 56.44 ni Robin Brown 2 taon bago ang Hanoi Southeast Asian Games. Duwang beses man kaining napasa ang 400 meter na nasa Clemson, South Carolina kan Enero na nagrehistro sana o kan nagrehistro ng 53.9 segundos. Asinalampasan niya ang 59.94 segundos na nairehistro ni Kyla Richardson sa South Carolina na may 53.71 segundos. Naglalaom naman si Hoffman na masabay ini sa Paris Olympics kaibanan ang mga atleta kan Pilipinas. Sa pangarang ka nagsururat ka ng informasyon sa Panginot ni News Director Mardela, Angel Mustasa, Jen Matthew Balyaran, Mega Force Patrol, Padignal Baldo sa Control Technical, sa IT si Jerome Nico Martinez. Ako pan sa indong naging tagapaghatod Bareta si Pio Fernandez.